Laughing Leos Bianong! Programa apakaburay-rayan dagiti pagteng nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat at dumdumngeg. Makapakatawa, makapalit, makapaisem. Ngem paspasamak met dagitoy magbangking iti abaga iti asino man nagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asungbat ken solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong. Manipod iti orihinal apanang isurat ken nasariwawag apanunot ni Fernando Obado. Ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, kan adalem a kapanunutan ti pagayam tayo. Perry Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Ala, papagayam, intay nga rudayn, buray-rayan, ti surat ti pagayam tayo, nagpailinga di tinaga na Sosimo iti Nueva Vizcaya. Ken ka Mang Bianong. Awagan naklakuman iti Sosimo. Naawis met daytoy riknak mangipatulo diti surat ko, ta kayat kuman met manggigan ti kapanunutam, may papan iti daytoy parikot may iti kabsat ko, ayuman ko ken ka. Talo kami agkakabsat, ta siyak ti buridag. Kastoy man arugyak ti amen, Mang Bianong. Saan ako nga agbayag, anak ko? Surute ko ni tatang yaw. Sana nanang, di yung pa'y susurutan ni tatang Unmat ngamin nanang, agpaot kayo pa'y. Jakun mauray makiasawa ka, Lydia. Ni nanang mat. Urayin niyo pa yung makiasawa ni Manang Lydia, nanang. Imposible. Mapasamak dayta. Iso nga, imposible mat nga agbayagak pa'y. Nanang? Nagudwa-gudwa meten dagiti tao idiyaw. Iso nga awan kumate agririre kada kayawan. Naipanagan laeng jay kamanggaan kinilidya. Ngem, kukwayo amin dayjay nga agkakabsat. Iso asika, Lydia. Di mo imot jay kamanggaan kadagiti kakabsat mo. Agkukudwa kayo, iti anyaman mapastrag ijay. Nawaya ti uray asino kada kayaw nga agkakabsat. Nga agpuras iti bunga dagiti mangga. Naawatan niyo kade. O nanang, nalawag day ta kanya. Oray siyak nanang, nalawag day ta kanya. Uwan nanang, naawatak. Di kay agdanag, tadyak imot ti kamanggaan. Takukwami day jay ngagkakabsat. Nasaya.
No, nawatan yaw. Nanang, saan kayo pinagbugbog suta? Oo, nanang. Ramanan niyo pa'y nagijay bunga ti mangga. Sapay nagagot ti busel na. Nanang, saan niyo pa ipan? Naimas pa iti mga nitiin na po'y kan agsiday ti bugoong. Manang Lydia, nagado ti bunga dagiti mangga. Uwan nga rod. Nakaayat da buy-buyaan. Apagbiit lang day tamanang. Mabalinin aburasan nga ilakaw. Ay, uwan Manang, mangalak man iti darangidangan. Ada nga min nakita ka sa magmamano a darangidangan kahit. Kakayatan ni bakat day tangay sausaw iti bugoong. Nang runa kataginaw. Anya? Aginaw? Uwan, manang. Ay, saanan? Apa yun, manang Lydia? Di mo dadaalan ti puundag iti mangga. Madadaal laang no pag ginawa ni bakit mo. Amang ano saanan nga agbunga, intun sumaruno apa nagbubunga. Anya? Sapay inyo na unay ni bakit ang mga alak iti darangidangan. No kayat mo ang makapangan ni bakit mo iti darangidangan. Ingkala gumatangan iti itad mo kunkwana. Kapuros ti kayat naman ang. Makita na no kapuros ti manggawon no saan. Ay, nagartimot na ni bakit mo. Basta, saan ka ngagpurpuros iti kanon ti aginaw, saan ang madadaal dagiti mangga. Sayang laang no saan dan ngagbunga iti sumarunaw. Ay na, agyaman nakaddakan lakay. Agkakataya ko namang ururay iti mangga pinaalakan ka. Ay, kwa, bakit? Pasensya kan ang awan tinaalak. Apay ngay. Saan ka no anasaya ta pag inawam ti bunga dagiti mangga kuna ni Manang Lydia? Anya amutan. Sapay makapangpanganak iti mangga lakay. No, kayat mo, inaklag sapulan iti pagkatangak. Adamot siguro tilako ita. Kapuros nga rod ti kayat ko. Kan kayat ko ti bunga dagiti mangga ijay laod. Tamayat ti panagsabat ti alsem kan samit na. Pasensya kan bakit? Numjakmat kahit ni agrekyar kami ka ni Manang Lydia no ipapilit ko ti kayat ko. Aday tata no. So si mo. Day tatibi ngayo iti nailako abunga dagiti mangga. Agyamanak, Manang Lydia. Agyamanak manang. Day to ilaan, Manang Lydia? Uwan nga raw. Apay ngay aday tila ang tibingay may kangina pa ilang ti mangga iti panaglako tayo. Kun nagado tinaburas na ilako manang. Saan samot ang patas ti bingay? Nagalasan? Anya't pagkitkitaan nyo kanya? Agom? Anya, di maaramida, kat day talaang mo't talaga tinaglakwan? Agyaman kayo at inikan kayo pa itibingay yo? Nagalasan, Manang Lydia. Apay ngay akasla kayat na kami alamangan ka ni Susi mo. Agtal na ka, tano. Siyak ti inauna. Iso adidak nga rod isuro. Ala, agawid kayo. Tadupay ti aramida. No si bibiyag pa'y siguro dagidi dadakkel tayo. Sigurado adida magustuhan ti aramid mo manang. Ay sos, iso nga rod asyak ti nangitalkan da iti kamanggaan. Tadakkel ti panagtalat da kanyak. Ita, kastakit din ti ibagayo kanyak. Nagalasan. Anya nagalas? Day tarami jo tinagalas, tagsapol kayo itinawadwad, idinto tahusto laang timparanod ko kada kayo. Saan at talaga apatas ti bingay nga ited ni Manang Lydia kada kami mangbianaw. Ang pinalabas milat tanday ta ken ni Manong Tano. Aging gaan naglabas ti panawain, nadanon manayin ti panagbubunga dagiti mangga mangbianaw. Auntie, dumawatak man iti bunga ti mangga. Uray upat laang. Anya? Sa anak pa'y anakalako iti uray may salaang abukal, dumawat kan? Upat laang mat, auntie. Ay, sana mabalay. Saan apang padawat dagiti bunga ti mangga? Ha?
Mapangka iti sa bali nga damanggana. Ijay ka dumawat. Apay ngay. Nagadumot ti bunga dagiti mangga ditoy. Panglako nga rod dagita saan apang padawat. No kayat mo, gatangab ti purusam tapno ikan ka. Awan mo't ti igatang ko. Ay kat, no awan ti gatang mo, awan mat nga rod ti mapurus mo. Kastala ang dayta. Mama, ikanak man iti 20 pesos? Anum ay ati 20 pesos anak ko. Igatang ko iti mangga. Anya? Nay, apay gumatang kay ti mangga, kat nagadumot ti mangga ijay laod, anak ko. Yung kalagpurusan ijay. Naggapo akon ijay, papa. Kuna ni Auntie Lydia, gatangak kanu ti purusok. Ha? Ni, nagkaroon na antim? Nalabusan na. Ultimo purusan, pabayadan na pailaan, kat kukwami mat dayjay. Ikan na kun iti 20 pesos, papa. Inak gumatang kan ni Auntie. Ay, saan na mabalain? Nalabusan dayjay ng antim. Imot na mutla amin ay, payman. Sosi mo, anya ti aramidam. Inaksungatan dayjay kabsat ko. Haglablabusan. Kaya't namutin nasuluan ti kamanggana na ipatawid kada kami ngagkakabsat. Nalipatan ng samutan ti bilin day dinanang kada kami. Aglablabos kan manang ha. Saanan anain kalintagan da aramid mo? Para manula ang didawdawatan ni tuntun nga anak ko. Pabayadan pa eh. Siyempre awanan ti libre ita panawan. Nalipatam samutan na kukuha tayong agkakabsat ti kamanggaan manang Lydia. Nainagan laan kan ka. Ngumbilin day dinanang, ako kuha tayo amin day jay. Si kamot laeng tinangibaga, na inagan kanyak dayjay. Kayat nga rod asawan dayta, ako kwak ti kamanggaan. Anya? Agyaman kayo at ikan kayo pa itibingay yaw no panagaapay. Manang Lydia, apay nga pinapanaw mo dyan ako, di mangala ko maitibong at imangga. Ha? Oray di anak mo, manong tano? Katuan, pinapanaw ka ni Manang Lydia. Di naman lainig ka iti uray sa nga bukal ko ma. Nagadulakit din ay reklamo yo. Reklamador kayo launay. Gaputa saanan anaing kalintigan ti aramid mo, Manang. Himot mo matlaunay ang dagiti para kada tayong agkakabsat. Ay, sana siyak ti pagreklamo nyaw. Ireklamo da kadananang kantatang, tasyak ti nanginaganan da iti kamanggaan. Naglawag ti bilin na kada tayo. Para kada tayo day di manang Lydia. Awan ti mang tagik ko abok bukod na. Apay nga asalungasingam day di bilin da. Dagulit kayo kasasao. Pumanaw kayo no ulit-ulitan nyo ti bagbagayaw. Basta awan ti agpuros iti bunga dagiti mangga no awan ti pamalubos ko. Naimbag na oras mo, manang Lydia. Oh, ay si kamot gayam, Paul. Nakaumay kamot dito'y kamangga. Kuang amin, manang. Nakita ka nagpipintas dagiti bunga ti manggam. Iswa dituyak man la gumatangan ititid ko ayawid di ka anak ka naggapu di bagyaw nagbakasyon dito Nueva Vizcaya. Kasta aya. Ala, mangpuros kalatan, Paul. Pilyam dagiti kayat mo abunga. Sigurado ang magustuhan di ka anakam. Ta nagpipintas dagiti bunga dagiti manggak. Wen nga raw, manang. Gumatangak man iti uray 10 akilaw. Ay kat na yun ampay Anayemon abain ti akilo. Ha? Nagadon. Awan igatang ko no kastakado, manang. Si kamot. Nagkunang amin agatangam. Diyak mo't pabayadan kat. Ha? Adwam ti burasem. Tapno maragsakan mo't jay ka anakam. Paul. Nagado niya nakita ngay mat ni Paul ang naggapo dito kamanggaan, Manang. Sigurado, dakkel mo ti naglakwam. Ha? Kasapolak ti kwarta manang Lydia.
Tadagatangag apartis di nadadala tricycle ka. Isong alaag ko matibingay ko iti naglakwam. Nagkuna nga dabingay yaw. Natural nga adda takukwa tayo met nga kakabsat je bunga tinlakom. Anya nga inlako. Manang, itat mo kit din je para kada kami. Awan ti para kada kayo. Tadyak mo't inlako je inted ko ken ni Paul. Anya? Libre je nagado a binuras na? Inlibrim lang, manang. E din to taopat laabukol ti dawdawatan di anak ko, hindi mo pa'y maikan. Nagalasan di aramid mo, manang Lydia. Hoy, susi mo! Di nakman pagsasawa na kasta ta inauna ngam si ka? Oray si katano. Awan ti karbangan nyo ang mga isuro iti aramidam. Aglablabas kan manang. Mapadawatam ti sabali a tao. Ngem di mo pa'y maited ti para kada kami a kakabsat mo. Agong ka! Kasjay ti aramid ni Manang Lydia Mangbianaong. Nadadaal ti sigot a kinadagket may ken ni Manong Tano ken kuana, gapaw iti kinaimot na. Mapadawatan na ti sa balay. Agam, di naman laam mo nga itadma ti para kada kamay. Pinaspasensyaan mi nga raod ken ni Manong Tanaw. Awaten milaktan ta bakit nga main abalasang. Aging gaan nagtultuloy ti kinaasideg ni Paul ken ni Manang Lydia Mangbianaw. Mang Paul, kanayon kan samot itayan ni manang ko, Lydia. Owen, susi mo. Mapan ko man kasarsaritan ni Manang Lydia? Gusto ka kadikon ni manang ko? Ha? Sapay ko mata, di mo tagidaksan tinadamag ka, Mang Paul. Naggusto ka ni manang ko, Lydia. Saan mo kumaalukulukoy? Ikalay samlaangan, ngam ti kanayon ka amap-mapan iti balay na. Ang mga nanyapay ti makuna dagiti makakita kada kayo. Mapanak lang mo. Awan mo ti dakas na, no kasarsaritak lang. Ima-ima ka amapanitayan na. Ngam no agawid ka, at amutin nakasako nga imot mo. Ha? Pasensya ka na. Ngam kasla pagbagbagasamatan ni manang ka. Madinsamat ng titono, masosi mo. Diretso lang nga saritaan, Mang Paul. Di mo kumasasit gan ni manang ka, tapno pagbaгаsamlaan. Hoy! Susi mo! Ah. Kumuwar ka man di sa balay mo! Lakay, nimot Manang Lydia dayjay. Madlaw ang makaung ungat. Susi mo! Bakit? Di karong brumwar. Mapan kita ayan ni Tonton. Takasaritak ni manang ko, Lydia. Ay, sige. Mapan ka nga rodin Ang mga naan niya piti aramidin na. Nagsari na na! Apay ang makaungungot ka, manang Lydia. Ang damag ka pa'y laang. Anyat imbagbagam ka ni Paul. Nagipulong kan ka? Kinasaritak lang mo. Man nakibiyang ka iti biyag ti sabali a tao. Biyag mo lang ti pagibiyangam. Saan mo ang pakibibiyangan ti biyag ko? Kasano, kat itid mo lang iti dayjay apol ti rumbang kumaapara kada kami. Di ka pa ilang orad makiasawa tap numaksayan ti kinakirmat mo. Imot ka akabsat. Nagbastos kan? Nalipatam samotan nga dayo nga inauna ak ngam sika. Jak tumalipatan day tama ng Lydia. Ngam aramidam ko mga rod ati pagrabangam kas inauna. Saan amang lamang kada kami nga inaudi akakabsat mo tar aramidam? Di ka magbalin akabukab. Hoy! Tantang! Ha? Ante? Anyat ko kuom ditoy ha? Apay ng agsuksok dal kay ti bunga dagiti mangga? Nagdadaktal dagamin, ante. Kaya't ko timangan iti mangga. Dayta ti insuroken ka dyan nalaing nga amam. Ti agtakaw. Ala, saan nakmat ngagtatakaw, ante? Katno di mo pa ipakada kanyak ngagsukdal ka? Kunamat ni Papa. Manggami matlaang daytoy. Manggakla ang daytoy. Ala, agawit kan. Nagado tinargreg, ante.
Pidutok pa dagita. Ay, sana mabalin! Oray maragrag amin dagiti bunga ti mangga saan mo apidutan. Nasaysaya at pay amalungsot dan ngem ti pidutam. Nagado tinabura si Jim Manggay Jalaod. Inikan nakakadin ni Manang Lydia iti bingay mo. Saan nga rod manong tanaw? Maluksawak. Tapi nabainan na pa di anak ko, hindi na pa nagsukdal. No kasta, saan lang nga ti anak ko tinangaramidan na iti dayta? Anyapay nga eh. Saan ang mabalin dayto eh? Manaw? O may kasusi mo. Mga lakay ti pagkargaam. Talaan ta ti rumbeng apara kadata. Oh, apay nga da kayo manan adwa? Ayan ti para kada kami Manang Lydia. Manan? Manang, karbangan mi ti mga alay ti para kada kami. Pinabainan pa di anak ko, hindi may dito eh. Aglablabos kan, gamrod ka. Di nakman pagsasawan si kasusi mo? Agpaisumat namin agamrog ka Manang Lydia. Anya? Ala susi mo. Rugyan tanti agburas. Kukwata amin ng dagiti mabalin aburasan. Wan manong tanaw. Ay, saan? Di kayang buras! Anya asan? Si kalati may mayatan Manang Lydia. Ah. Saan ka makasarita iti nasayaat? Pues, di na kami nga rod malapdan iti aramiden mi. Boras kit din susi mo! Wan manong tanaw. Agboras tan. Ibusun ta amin na mabali na maburas. Ay, agtan na kayo! Saan kayo agburas? Ireklamo kayo ni Kapitan! Kaya agreklamo ka! Mapankan manang, tagburas kami mat ni susi mo iti ilako mi. Sige, reklamo! Ayop kayo akakabsat! Agtatakaw kayo! Saan kami nagtatakaw? Takukuha mi mat dagiti pinoon ti mangga, Manang Lydia. Boras kit di susi mo! Saan mo ay kaskaso day tagamrod ken kabukab? Idarom kayo! Sige, ingkagdaruman! Kabukab! Nadadaal ti sigod a kinadakket may kini Manang Lydia, gapo iti aramid na mangbiyanong. Napunwan kamen kini Manong Tanaw, iso nga oray anya pay tar aramiden na, ket di na kami malapdan ngagburas kadagiti mangga, a para kada kami ngagkakabsat. Daytoy ti problema mi ita kini Manong ko Tano, kasano maisublay ti sigod nasaya at linnangen may iti inauna kabsat may nadadaal gapulang iti mangga ayim imot na. Ken anya ti aramiden may tapno agbaliw ti kabsat may, kayat mi makiasawan ta bareng agbaliw. Ngem pagbagbagasan laeng matilalakay nga mas asidag kan ko na. Tulungan na kami kumamang biyanaw. To'y pagayam mo maguguran, Sosimo ite Nueva Vizcaya. Ti nasalun at relasyon ti agkakabsat, ket isu dagijay man nangaase, man nakaawat, agkakatunusan, na ayat, managtulong, ken man nakipagrik na. Ang daksang gasat, tano asino pa'y ti kadaraam, wenno kabsat mo, ket saan mo ang magunod dagita agalad. Ni manang mo, wenno kakabsat mo, ket kasla isuda ti umuna agagayem, tangay namuli kayo nga agpapada dimadakkel iti maysa pagtaengan. No pay kasta ti kinapudnuna numaminsan ibilang mo ida makapasyudot at tao dito'y lubong, nalabit kasta gapo iti nagdudumaan iti kinatao. Ti anya man diskusyon iti kasta klase ti tao, napatag matarosam pagayam Sosimo
saan mo mabalin mabaliwan ti asinuman. Nupay dayta ti agdadata kinapudno, pakitaan nyo lakta iti panakataros ken nasayat panakilangan. Ta tunggal kameng ti pamilya ket masapul mariknana nga iso ket importante ken napatag. Mabalin mo yebkas di kayat mo mapasamak ngem agbalin ka na dayaw napudno iti kabsat mo. Bayat ti diskusyon. Saan mo't mabalin nga aguli magkalatan ta dayta ti mangitugod ken kuana makarikna nga isulat ti husto. Si papakumbabaka, saan mo aring bawan jay tono na ken kinairteng na. Mabalin saan mo mabaliwan ti kababalin na, ngem mabalin mo baliwan ti panakilangin mo. Mabalin saan na kang ayunan iti isyo, isong agbalin ka nalukay. Saan ka makipinapilit? Adang amin dagiti kakasta tattao. Gaputa inaunan ket ison ti adaan karbengan. Ti amuda ket isu dalatan ti usto nga oray saan mayt. Agtultuloy nga ipapandaan na laingda ken saan dang agpakumbaba no gamdayn bagbagaan ida. No maminsan iti biyag, kasayaatan no aklo numlatan ti kinasyasino ti kabsatyaw. Ken iwaksiyon ti anyaman nga ekspektasyon para iti anyaman pay. Siyempre, mabalin mo ti mangnamnama maaddaan kayong tumatla iti nasaya at alangin-langin iti may sangal daw, ken aramidem ti biyang mo tapno agbanag akasta. Ngem kisayam ti inanamaem tapno saan ngagbanag dayta iti panakaupay. No maipaay mo ti panakaawat mo iti kinasya sino takabsat mo, makarikna ka iti adapay naalwan kapanunutan. No adda maipaay mo kenkwa na atulong, saan ka ngagpangadwa? No pay saan akalikaguman dayta, ipakita kan ipariknam latta ti kinapateg na akas kameng ti pamilya. Saan mo maliklikan ti mangipateg iti kabsat mo, gapota pasuten dayta ti kinataom. Amwem kit day ti paggugusto na. Iti kalitaw maduktalam ti kaayayo na, madaan ka iti kapanunutan tapno maparagsak mo. Ket mabalin mo nga aramaton dayta tapno marubruban ti nasaya atin panakilangin na kenka. Oh yeah! Hala papagayam! Aging gay ti sumaruno ngayon tay panagdatanggay, pumakadamanen to'y numo tibiyang, que Dios nos bendiga a todos. Diyos di agngina kada tayo. Amen. Bye-bye! Thank you so much, kadrama! Nung gusto nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!